Hello everyone, to ang tini norok bai kaisa important topic no twi kok sanai. To bo wngkha, actually chwng life o bibinno borok rokno chwng copy khlaio, mane borok rokni loi no swrwng laio, okay? Actually, mwtai rok, mane chini borok rokni yago ma ba chini borok rokno mane e duniya no naithok khe talangnani, kaham khe talangnani bagwi chini sago responsibility rwjak, okay? But tabukni dini borok rok hinkhe tamo, chwng o responsibility no kaham khe talangmaya, chwng day by day e duniya no sitra si khlai te tongo, hamya si khlai te tongo, because borok rokni bisingo tabuk amswk khe negativity bangkha, amswk khe toxicity bangkha, amswk khe hamya jinis bangkha. Borokni thinking, borokni wansukmung, borokni je samung khlaimani obo onek mane hamya wngwi thangkha ta, because chini bwkha bisingo si toxicity, negativity bangwi thangmani bagwi borokni action rokbo hamya wngwi thango, okay? To chwng bumtwi hai loi swrwngo hwnmale, chwng actually tabukni dino borok rokno bibinno jagao copy khlai laio, loi swrwng laio, jar phole chini bisingo toxicity bario, chini bisingo hamya jinis bario, chini bisingo negativity bario, onek mane hamya wngo ta chwng life o, okay? Ba jar phole chwng life o onek dukho bo mano, onek oshanti o tongo. O jehetu bwkha bisingo chini toxicity barima bagwi, negativity barima bagwi chwng life o happiness maya ta, chwng life o sob somoi oshanti, always dukho, life o maybe nwng rang puisa phaio, onek kisu phaio, but chwng life o oshanti mane mano ta chwng, jehetu chini bisingo negativity bangmani bagwi. To chwng bibinno situations rogo, bibinno jaga rogo borok rokno swrwng laio, jemon for example romdi, tabuk khoroksa borokni bisingo onek ego, ego gwnang borok, okay? And e duniya o to jehetu kwbangma borok rokno, borok rokni bisingo negativity tongo haya diba? Kwbangma borok rokno, mane 90% borok rokno negative. So 90% borok rokno nugwi chwngbo negative wngwi thango. For example, chwng khoroksa borok romdi bini bisingo onek ego gwnang, egoistic borok, okay, bo. To bo o je ego gwnang borok bo uansugo je ang jotoni slai kotor, ang amtwi, ang omtwi, mane nijeno sak sak kaham uansugo ta bo. And bo nijeno sak sak kaham uansugo, kotor uansugo buini slai, buini slai mane tola uansukya ta bo, sob somoi nijeno kotor uansugo, ang amtwi, ang omtwi. And bo uansugo je ang bo bai tangwi kok sanai, ani kunu dorkar kwrwi bini. Ang le swkang tangwi bo bai kok sanai, bo se ang bai swkang kok sanai nangnai. Mane nijeno kotor uansugo ta, kotor hwnwi bo chikon, bo se ang bai swkang kok sanani nangnai, ang tangwi bini tola tola thangnai. Amtwi hwnwi uansugo ta. And then chwngbo tamo bono nugwi nai, chwngbo chini bwkha bisingo bo mane kaisa uansukmung phaio je ani bo ego gwnang borok, bo onek hamya borok, bo se swkang kok saya hwnkhe ang le tangwi kok sanai, mane ani bo kunu dorkar kwrwi, bini se ani dorkar kwrwi hwnkhe ani bo kunu dorkar kwrwi, mane bono nugwi chini bisingo bo kaisa ego chwng create khlaio ta. Mane that means khoroksani loi tai khoroksa swrwngwi thangkha ta. O jaga o chwng chini bwkha bisingo kaisa negative rakha, kaisa khoroksani, khoroksano negative nugwino chwngbo negative wngwi thango, okay? And tai kaisa example hinkhe, for example, romdi khoroksa negative borok, boni bagwi onek hamya hamya sao, gana rogo guriwi hamya hamya sao, oyang thango, oyang thangwino hamya sao, oyang thangwino nini bagwi hamya sao. And onek negative borok, okay? And then chwngbo bono nugwino negative wngwi thango, chwngbo bo jehetu negative ani bepari hamya sao hwnkhe angbo bini bepari hamya sao ta. Bo amtwi, bo amtwi, hai o hai bibinno mane chini bisingo bo bono nugwino kaisa negative chwng loi swrwngwi thango, kaisa negative create khlaio ta. Hwnkhe tamo chini bisingo jokhon negative chwng amtwi khe bar bar buini loi swrwngwi, buino swrwngwi jokhon negative borokno nugwi chwng jodi negative wngkha hwnkhe chini bisingo jokhon negative dakha hwnkhe toxicity dakha hwnkhe tamo obo day by day, day by day jokhon obo puila hwnkhe to chwng borok khoroksani bagwi jokhon hamya sakha hwnkhe chwng maybe o jagao chwng satisfaction mano, but o satisfaction no kwrwi de nono short term ni bagwi se, kisisani bagwi se nono satisfaction rwo, nono long term o o jinis rok nono satisfaction rwya ta. Long term o hwnkhe tamo o jinis rok jokhon chini bisingo negativity, negativity, negativity dakha hwnkhe, toxicity dakha hwnkhe chwng oshanti o phaio, chwng sob somoi negative mang tongnani muchungnai, sob somoi hamya jinis mang chwng sanani muchungnai. Amtwi hamya jinis rok mang chwng jokhon chini bwkha bisingo dakha hwnkhe chini bwkha bisingo oshanti sob somoi create wngwi tongo. Chwng santi khe, peace khe, anondo babe sukun khe tongwi maya ta. And tai kaisa example rwi sawano je, khoroksa, for example, romdi khoroksa borok onek life o bo kuchuk kotor wngkha, life o chakha, chukkha, building tangkha. And bono nugwi chwng uansugo je, are bo bahai khe amtwi wngwi man. Bo mane ang si o position o thangya hinkhe bo tangwi o position o thangwi man. Bo tangwi building tangwi man, ani khe nok, gudam nok si, boni khe building. Chwng uansugo je bobo ang hai wngnani nangnai. Mane chwng tai khoroksano nugwi nai, chwng bini loi, bini obo swrwngkha ta. Mane ang amtwi hinkhe bobo amtwi wngnani nangnai, bo kuno din kuchuk kaui si maya. Chwng amtwi rok hwnwi uansugwi chwng jealousy kao, jealousy chini bisingo kao ta. So, chwng jokhon chini bisingo jealousy jokhon create wngkha hinkhe chini bwkha onek oshanti o phaio, chwng peace khe tongwi maya chini mane bwkha ta, chwng santi, oshanti o sob somoi je khai phano si wngnai. And jokhon o oshanti, o negativity, o toxicity, o jealousy, o mane ego, jokhon chini bisingo bar bar, bar bar, bar bar continuously chwng mane nakha hwnkhe negativity rok chini bwkha bisingo jokhon habwi thangkha hwnkhe chini bwkha peace tongwi maya, sob somoi oshanti o tongnai, sob somoi negative wngwi tongnai, buini bagwi hamya sanani muchungnai, maybe puila puila hwnkhe to nwng satisfaction manai, but long term o nono kuno din phano satisfaction rwglak, peace rwglak o jinis rok. Buini bagwi hamya sanani muchungnai, negative wngnai chini bwkha, amtwi mamang si wngnai, chwng jealousy wngnai, chwng ego wngnai, ego gwnang borok rok, borokni bwkha bisingo tamba nwng borok rok bai kokbo sanani muchungo, but nwng kokbo sai maya because nini ego amtwi position bwkhao kaisa mane santi peace create wngya ta. So chwng jokhon o jinis rokno yakar kha hwnkhe, o negativity, toxicity borok rokno swrwngyaui nijini bwkhani kok khnakha hwnkhe, nijini kaham jinis rokno, kaham side rokno chwng jodi nainani try khlaikha hwnkhe, actually chini borok rokni bisingo kaham side bo tongo, hamya side bo tongo, okay? So chwng jokhon hamya side ni dige chwng jokhon besi influence wngkha hwnkhe chwng oshanti o jekhai phano se tongnai, obo long term o nono santi rwnai. And chwng jokhon chini bwkha bisingni je kaham jinis rokno nainani try khlaikha hwnkhe, naikha hwnkhe, mane day by day nijeno jodi change khlainani try khlaikha hwnkhe, kaham jinis rok bai, positive jinis rok bai chwng nijeno influence khlainani try khlaikha hwnkhe, chini bisingo jokhon positive jinis rok, kaham jinis rok hamnai, aphuru chwng life o onek sukun manai, onek santi manai, onek peace manai. Saboni bagwi life o chwng jodi peace tongnani hwnkhe, santi tongnani hwnkhe, sukun tongnani hwnkhe, borok rokno ta swrwngdi, nijini bwkhani kok swrwngdi. Baksa borok rok tongo je bo se amtwi ani bagwi khlaiya hwnkhe ang khe tangwi khlainai, are nini kortobo nwng khlaidi, bui khlai tong khlaiya thung obo nainani nangya nwng. Nini je bwkha bisingo bumtwi hai nwng obono se nwng nainani try khlaidi. Buino kuno din phano buini loino ta swrwngdi, buini loino swrwngnani thangkha hwnkhe, buino nokol khlainani thangkha hwnkhe, nwngbo bo haino wngwi thangnai, bo haino toxic wngwi thangnai, sob somoi oshanti o tongnai. Life o peace tongnani hinkhe, santi tongnani hinkhe nijini bwkhani kokno khwnadi, naidi, life o onek peace tongnai, jeta ang ani life o experience khlaikha, so aboni bagwi norok bai o jinis rokno discuss khlaio. Chwng jodi life o peace tongnani hinkhe, santi tongnani hinkhe, chwng chini bwkha bisingni je moila rokno, borokno khibina nangnai. Chini bwkha bisingni je toxicity, je negativity, amtwi rokno chwng aste aste khe khibinani nangnai. Bui negative wngo hwnwi, bui toxic wngo hwnwi nwngbo buini loi swrwngkha hinkhe, mane day by day o negative rok chini bwkha bisingo joma wngo ta, and long term o bo nono onek mane nini bagwi hamya khlai rwo ta. So o jinis rok nono oshanti o sob somoi tono, nono sob somoi mane nwng sob somoi o jinis rok bai stress wngwi tongnai ta. Saboni bagwi chwng jeswk mansak life o chwng jodi positive tong, mane santi tongnani hinkhe, peace tongnani hinkhe, jeswk mansak chini life o positive jinis rokno chwng danani try khlainani nangnai. And chini bwkha bisingni je kaham jinis, kaham side rokno chwng o jinis rokno chwng habwi nainani nangnai ta. Bui wngo hwnwi nwngbo wngnai, amtwi kunu kok ya, bui negative wngkhe wngthung, but nwng positive tongdi, nwng kaham tongdi, hinkhe naidi nini bwkha onek peace tongnai, santi tongnai. Chwng life o jeswk buino nugwi nai negative wngnai, buino nugwi nai toxic wngnai, buino nugwi swrwngnai, buini loi rok swrwngnai, aswkno chini bisingo toxicity bangnai, and obo o jinis rok obo long term o nono fight back khlainai. Saboni bagwi buini loino ta swrwngdi, nije bumtwi hai o jinis rokno naidi, nijini kaham side rokno nainani try khlaidi, and positive jinis rok nini bisingo dadi hinkhe life o happy tongnai tai peace tongnai.